Arglwydd Dduw, yn llond pob lle, yn bresennol ym mhob man, yn agos ato ni yn awr. Dagosrwydd yn gwmni i ni, dagosrwydd yn ein gwroli. Dagosrwydd yn gyfryngau i ni dydnabod. Offrymwn i ti gariad ein calonne, Dyhead dwfn ein heneidie, a chlod ac addoliad ein genau. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno â ni eto y Sul hwn. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni. Aeth Iesu yn ei flaen i mewn i Jericho, ac roedd yn mynd drwy'r dref. Roedd dyn o'r enw Sacheus yn byw yno. Roedd yn casglu trethi i Rufain. Roedd yn hynod o gyfoethog. Roedd e eisiau gweld Iesu, ond roedd yn ddyn byr ac yn methu ei weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen a dringo coeden sycamorwydden er mwyn gallu gweld. Pan ddaeth Iesu at y goeden, edrychodd i fyny a dweud wrtho. Sacheus, tyrd i lawr, mae'n rhaid i mi ddod i dy dŷ di heddiw. Dringodd Sacheus i lawr ar unwaith a rhoi croeso brwd i Iesu i'w dŷ. Doedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Roedden nhw'n cwyno, Mae wedi mynd i aros i dŷ pechadur, dyn ofnadwy. Ond dyma Sacheus yn dweud wrth Iesu. Arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sy gen i i rai sy'n dlawd, ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethi nag y dylwn i, mi dalaf i bedwar gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Meddai Iesu, Mae'r bobl sy'n byw yma wedi gweld beth ydy achubiaeth heddiw. Mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab i Abraham. Dw i, mab y dyn, wedi dod i chwilio am y rhai sydd ar goll. I'w hachub nhw. Wel, mae wedi bod yn wythnos o ddathliadau Gŵyl Ddewi dros y wlad i gyd. Ni wedi gwledda, ni wedi canu, ni wedi addoli, ni wedi mynychu cyngherddau, ni wedi chwifio baneri, ac i ni wedi gorymdeithio. A phob digwyddiad dros yr wythnos ddiwetha wedi bod yn gymorth i ni werthfawrogi o'r newydd arwyddocâd yr ŵyl arbennig hon, Gŵyl ein Nawddsant Dewi. Mae'n siŵr gen i ein bod ni yn ystod yr wythnos ddiwetha wedi bwrw trem yn ôl i'r gorffennol hefyd. Mae hynny'n dueddiad cryf ynon ni fel Cymry. Mae nifer fawr ohonon ni yn hoff iawn o alw i'r co brofiadau ddoe. Byddwn ni'n meddwl am ein plentyndod, am ein teulu, am ein bro, ein cyfeillion a'n cymdogion. A mae'n siŵr gen i bod gyda ni gyd atgofion plentyndod o ddathlu Gŵyl Dewi. Faint ohonoch chi, tybed, fel finne, oedd yn rhan o eisteddfod yn yr ysgol ar ddydd Gŵyl Dewi? Ysgol Gynradd Lôn Las ac Ysgol Gyfun Ystalyfera yn yn achos i. Ac un cof plentyndod itha clir sy gen i o Ŵyl Dewi oedd camu ar i'r bws i fynd i'r ysgol. Yn gynnar iawn yn y bore, tipyn o daith gyda ni i'r ysgol, a'r bws yn drewi o gennin. Fe fydde'r bois yn dod â chennin go iawn i'r ysgol. Ond, erbyn i ni gyrraedd yr ysgol, fydden nhw wedi bita rhan fwya o'r cennin, a mi roedd i anadl ni ynghyd â'r bws yn drewi o gennin. Atgofion plentyndod adeg Gŵyl Ddewi. I ni gyd, o hyd ac o hyd, yn cael ein denu at ein gwreiddiau, yndyn ni. Byddwn ni'n ymfalchïo yn aioni'r gorffennol. A'r tueddiad ydyw gorliwio'r gorffennol yn bell i waith, cofiwch. Cyn ni'n sôn yn ramantus iawn yndyn ni am ein gorffenniol, bod nhw'n ddyddiau da. Chi'n cofio yr hafau poeth, y gaeafau caled, a phawb yn gyfeillgar a hapus ac yn rhydd o bob pryder a phoen. I ni'n diolch, wrth gwrs, am ddaioni'r gorffennol. Ond mae rhaid gofyn hefyd a fu'r gorffennol yn garedig wrthon ni ac wrth bawb bob amser. Dwi ddim yn credu bod unrhyw gyfnod wedi bod yn rhydd o'i bryder na'i amheuon, i fethiant a'i boen. Yn aml iawn wrth i ni feddwl am ein gorffennol, i ni'n meddwl am y teimladau dymunol a da yndyn ni, ac i ni'n anghofio am y pethau o ddim cystel. Ond nid cam ar gorffennol yw edrych arno trwy lygaid romantus yn unig. Dyma'r gorffennol yn llifo nôl, y capeli'n llawn, y gymdeithas dda, eu teuluoedd ffyddlon a'r plant ufudd. A dyna ble byddwn ni wedyn yn cymharu rhinweddau hyn â bywyd heddi, ac yn dechrau digalonni a chael ein dadrithio oherwydd dyw hi ddim 'run peth heddi ac oedd hi yn y gorffennol. A mae angen i ni fod yn ofalus hefyd rhag cael ein twyllo gan y dyfodol. I ni'n edrych mlaen at ryw ddyfodol pell pan fydd y darnau'n syrthio i'w lle a'r magle wedi torri a dydd rhyddid ger llaw. Chi'n gwybod, bob wythnos, mae yna rai bobl yn edrych mlaen yn eiddgar i weld beth ydy chwe rhif y loteri genedlaethol. Maen nhw'n aros yn eiddgar ar gyfer bob nos Sadwrn. Ac yna wedyn, wrth gwrs, dyna beth sydd yn cynnal eu gobeithio nhw drwy'r wythnos. Ond pam bod y canlyniadau yn cael eu cyhoeddi, ac ni, maen nhw'n gweld bod y rhifau ddim yn cyd-fynd â'u rhifau nhw, mae breuddwydio nhw wedi chwalu'n llwyr. A dyna noson arall o siom iddyn nhw. Mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn rhag cael ein twyllo gan y dyfodol yn does. Mor hawdd yw i wrth i ni feddwl am y gorffennol ac edrych at y dyfodol. Mor hawdd yw i i anghofio am heddiw, am y presennol. Mae gan heddiw ei her a'i bosibiliadau. Heddiw yw'r amser gymeradwy. Heddiw y daw'r cyfle i weithredu. Heddiw mae presenoldeb Duw gyda ni. Heddiw mae'n cyffwrdd â ni. Er gwaethaf ein methiant, ein bai, ein pechod, a'n diffyg ffydd, mae Duw yn dal i ddod ato ni heddi. Sawl gwaith yn yr Efengylau ni'n cael hanes Iesu'n cyffwrdd â bywydau unigolion. Weithiau ni'n cael gwybod eu henwau. Dro arall, ni ddim yn cael gwybod eu henwau. A wy'n rhyfeddu bob amser at y wraig honno oedd e'n ddigon hapus i gyffwrdd ac ymyl mantell Iesu yn unig, gan wybod y byddai cael rhyddhad o'i chyflwr ac yn cael ei iachau. A mae yna nifer o ddigwyddiadau tebyg. Ac ni wedi clywed bore yma yn Sacheus, yn dyn ni. Sacheus wedi mynd i ben y goeden sycamorwydden er mwyn gweld Iesu Grist, ac Iesu wedi mynnu bod Sacheus yn ei groesawu fe i'w gartre. A be wedodd Iesu ar ôl bod yn nhŷ Sacheus? Heddiw daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Nid ddoe, yn y gorffennol. Nid fe ddaw iachawdwriaeth eto yn y dyfodol, ond heddi y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Felly yng ngoleuni'r digwyddiad hwnnw, ac yng ngoleuni'r digwyddiadau eraill sy'n cael eu cofnodi yn y Testament Newydd am Iesu'n cyffwrdd â bywydau unigolion, mae'n werth gofyn o'r newydd ar ddydd gŵyl ein nawddsant, beth allwn ni fel unigolion i gyfrannu heddi? Sut allwn ni fod o ddefnydd i'n pobl ni, i'n cymdeithas, i'n gwlad ac i'n byd heddi? Drwy'r efengylau mae Iesu'n cyffwrdd ac unigolion, mae e'n tosturio, mae e'n galw, mae e'n cymell, mae e'n cywiro, mae e'n ceryddu. Mae e'n galw canlyn fi, mae e'n dweud dos, mae e'n dweud cod a cherdda, mae e'n dweud estyn dy law, mae e'n dweud paid ac ofni. Geiriau olaf Dewi Sant oedd, Frodyr a chwiorydd, byddwch lawen a chedwch eich ffydd. Gwnewch y pethau bychain a glywsoch at a welsoch gen i fi, a gwnewch nhw heddi. Pidwch â ramanteiddio am y gorffennol. Pidwch â cael eich twyllo am y dyfodol. Gweithredwch heddi. Heddi, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Amen. Cymer arglwydd feinioes i i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo er dy glod. Cymer di fy nwylo'n rhodd, fyth i wneuthur wrth dy fodd. Cymer ior fy neidroed i, gwna hwy'n weddaidd er o ti. Cymer di fy llais yn lân, am fy mrenin boed fy nghân. Cymer fy ngwefusau i, llanw hwynt a theiriau di. Cymer fair ar das i ddim, mi ni fynnwn atal dim. Cymer fy nghyneddfau'n llawn, i'th wasanaeth tro pob dawn. Cymer mwy fe wyllys i, gwna hi'n un ar eiddo ti. Cymer i ti'r galon hon, yn o'r seddfainc dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r wrth dy draed rwy'n bwrw stôr. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig oll i ti. Ein Tad yr hwnnw wyt yn y nefoedd, ffynhonnell pob rinwedd ac awdur pob daioni. Diolchwn i ti, Arglwydd, am y rhai sy'n rhoi i ni o'u cariad, y rhai y mae eu cwmni yn llonni a'i geiriau'n cyfryngu i ni dangnefedd. Diolchwn am y rhai drwy'r byd sy'n gweithio dros gariad, yn dwyn llawenydd i fywydau eraill ac yn tystio i ffordd tangnefedd. Ac weddïwn dros y rhai sydd heb neb i'w caru, y rhai sydd mewn tristwch ac anobaith, y rhai sy'n dioddef creulondeb a thrais. Clyw ein gweddi ar eu rhan. Arglwydd, diolchwn i ti am y rhai y mae eu goddefgarwch yn esiampl i ni, eu caredigrwydd yn ein calonogi, a'u daioni yn ein hysbrydoli. Gweddïwn dros y rhai sy'n dioddef oddi wrth ragfarnau ac annioddefgarwch oherwydd eu cred, eu hil neu oherwydd lliw eu croen. Y rhai mewn unigrwydd a chaethiwed a newyn. Y rhai sy'n amddifad o garedigrwydd. Y rhai sydd wedi colli ffydd yng ngwerth a goruchafiaeth daioni. Clyw ein gweddi ar ein rhan. Arglwydd, diolchwn i ti am y rhai fu'n dystio'n ffyddlon i'r efengyl, y rhai fu'n deyrngar i'th eglwys ym mhob oes. Y rhai y bu eu haddfwynder yn dystiolaeth i'w Harglwydd, a'i hunan-ddisgyblaeth yn batrwm i ni. Gweddïwn dros y rhai sydd wedi colli eu ffydd, y rhai sy'n brwydro'n erbyn amheuon, y rhai sydd wedi llithro i ddifaterwch. Gweddïwn dros y rhai sy'n dioddef oherwydd diffyg addfwynder, gwragedd a phlant sy'n cael eu cam-drin, carcharorion cydwybod, dioddefwyr erledigaeth. A gweddïwn dros y rhai sy'n ceisio ymddisgyblu ac yn brwydro yn erbyn eu natur eu hunain. Clyw ein gweddi ar eu rhan. Arglwydd, rhoi ni ras i dyfu yn ffrwythau'r efengyl, i efelychu'n Harglwydd Iesu, i dystio i'w gariad, i estyn ei deyrnas yn y byd, ac i ddwyn clod i'th enw di. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, santeiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, Fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.